Kalau yang 5,5 kan kali berapa ya, Pak? Dua angka kali. 12.000 nih. Au, jang marah. Kan Nina bilang Marlboro Sampoerna deng Samsu. Lalu se ambil Nina pung apa nih, dong? Satu orang, eh. Satu orang lagi, eh. Lewat, oke. Lagi orang lagi. Naik boleh. Oke. Kita bawa. Apa kanan? Awas, awas. Satu orang. 13, 13, 13. Bale, bale. Kosong, eh. Ya, boleh. Lagi, jang bajalang. Jalan. Kiri, kiri. Keluar, keluar, keluar. Oh. Dapat boleh. Kuat, Nando, kuat. Orang belakang, eh. Keluar. Tambola, tambola. Tambola dulu. Tambola. Kan di atas. Orang belakang lagi. Cuma lupa. Kembali. Dua, dua, dua. Boleh kuat. Kaka, pisang balong bayar. Pisang, pisang. Kaka Lupi. Eh, Lukas. Bapak Luki. Apa? Satu kali. Hah? Bukan, dia su ramas beta leher ni. Ada kata kepala sekolah. Lagi belajar. Balik bagaimana itu? Wan, Wan. Jange, balik tuh pas. Sabar, Om. Galang, galang. Ya, sorry, coach. Lagi kiri ada. Alah. Jadi tembok dulu. Ayo, boleh. Tolak, kaka, tolak. Yang penting sih bayar tuh apa? Oh, iya, iya. Maju, woi. Sabar, sabar. Maju, maju. Barang lewat, sayang. Tarus, oi, tarus. Lagi orang lagi. Ada, ada, bilang, eh. Susah. Faisal. Lagi, turun. Lagi turun boleh baru tuh. Naik masuk lagi. Naik, naik. Goyang. Lagi orang belakang nih, Adi. Lagi. Datang nih, datang. Gol pembuka dari lembaran resepsi dicetak oleh Ade nomor punggung 13. Skor berubah menjadi 0-1. Bale, bale. Kuat apa? Kuat, eh. Jadi babak pertama dengan skor kelebihan dari Barisan C 1-0.